بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين في أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mahulin niya mga katautay manghuran haagam Islam. Muna hitukbal na to in sa lagu-lagu pagsarang suko pa Allah subhanahu wa ta'ala. Sin kita niyo masi halawm ni'mat. Labi luwa mo in ni'mat dakula. Hiyano gahara ka to tanyo sin Allah subhanahu wa ta'ala amunin ni'mat ka Islam. Ayaran na to in ni'mat dakula ini mga kakasiagam Islam. Diya din pag-ayat sing kita niyo in pag-ayat sing kita niyo habang maling kita niyo di makakuha ding halikusan sin agam Islam. Aun waktu di pagkananaman sin nagkuwalbang sa muslimin in sakali in sila nakakuha na ding halikusan ding hapamando sin agam Islam. Nading mga sabab laung ta hindi kita ni makasihag atau akan makakuha ding halikusan sinagam Islam, diya na sinhinang nyo yan. Diya na sinyari kamu hapag panuntutan ilmu sinagam Islam, amo na ini ding mga sabab muna. Amo in hikahuot sin kamu doon halaw man sin ka Islam. Hasabab sin ilmu hikasung sin panghati na to. Ikasung sinamuin syara sin Allah subhanahu wa ta'ala. Amo yan. Namura-murahan patatapon kita no sin Allah subhanahu wa ta'ala diha ka Islam sambil dagpakan kita niyo sin ajal inya uning ka Islam matan katutan niyo. Karena diray nirain kasampurnaan amuin sampurna kasanyangan. Di naman di hadunya labi luwa na kasanyangan hadlaw akhirat. Wayron nakawakan duwaing. Amo in naglalawag sing kasanyangan niya. Amo ilon niya matan kasanyangan di raha agam Islam. Ang kaning mga kamuyan na jakpatan kamu labi luwa na mga kamumaasan sin kamu. Amo in nagmatuyo kaniyo bangman sadya kamu amuin makapuso simpusa ka sim mga kanabihan. Labi luwa na in Nabi sallallahu alaihi wasallam amunain in ilmu labay ding hakitab wa sunnah. Nayari kamo dihay mga kakasiagam Islam muna suway parayaw nato niat sing kita niyo. Suway nato daram pia pariksa in niat sing kita niyo. Hasawab sin niat sing kita niyo may nang sawab magsaksis kita niyo doon hayan apag panuntutan ilmu aw ni sab may nang sawab sin niat nato amo hindi mo madawhat yung maksud mo. Nay kita mano si asadya mano siya magpusog in pag-iman sin kita niyo na ding mga secret sinamin hambuk talibul ilm. Amin hikatatas niya hapag pangadjian muna suway na chiko ninyat niya. Suway yauning kaikhlas niya. Suway masi niya pariksaon in pangatayan niya. Suway daran. Sawab adlaw yung kita ini magkapinda-pinda. Lagi awang pasi masasatkato.
Aun kuntarata. Kaya nga tanong yung kuntarata misyo. Baka aun kuntarata, aun pagkakitaan, aun isang kuntarata, di pagkakitaan. Bangka mo. Maraw pa yung kuntarata pagkakitaan, marata pa makuno. Marata pa sambung low. Marata pa magagpang. Marata pa mag-wrestling. Ha? Guna ka. Ada ponin kuntara tadi pagkakitaan, amo na ini salak ulag kuntara sing kita niyo, amo di pagkakitaan. Maramo mag-wrestling. Kakitaan ta, di. Issue ba ini? Mangka mo. Ha? Amo na ini iblis. Lianat sin Allah subhanahu wa ta'ala sa taiban si mga amuin paluho niya. Ting ha mga jin. So amo ini in saputon sing kita ni manu ti waktu kiari hel kamu ini ni mangpamumukong kami mga suku na mo din ni sa yan inamuin kawasasin Allah subhanahu wa ta'ala ingkatan sa jaon sa jahinangon sabab. Amo yan. Nadaing hamanga in sila ini in kuntarasin kita niyo labi luwa na habya kanyo tulabul ilm amo in sasat dakula kato tanyo amo in taswish sasat sin syaitan. Sawab muna in syaitan in kabayaan niya hamano siya di na manuntut ilmu. Lawmun ni mano siya lawawan niya doon dan biya din hikawa niya halom sim markaz. Lawangan niya dan hikawa niya halom sim pagpangadjian. Puspuson niya kagi hangkaning kita ni suway kita niyo amuin saddiya uno-uno tatandasan partandasan sin Allah Ta'ala katutan niyo. Aw niyan. Aw ning kewa na ba ako pabehan mamis ni na bagtinuno. Intay kuran niya. Inyan habok na to taswisin syaitan kayo. Namanguyat to di mo amuin marao, di mo maatuwang namuna niya to hangkaray hangkapito raway na. Maglagnin haray bang nakapakay na hikon niya to. Yatulo na minuin. Timum tumkan ina ataw sa timum tumpalukain. Ha? Diyan da saan. Nain niya to tumtuma taswisin niya. Bangkaw yan nahalawom para yawan na to kaagi. Para yawan na kaagi lupahanin mga yato na. Amo imaksud mo, amo yatin daran mo tumtumo ni maksud mo. Aw na dumatong kay mo, uno-uno na. Aw waktu nagbabagay-bagay ka mo, may hinang muraw no, kuntara na rin doon. Inasal-asal aw waktu nagsasaw-saw ka mo, inwala pa ka mo rin doon. Nabang ka mo na habok na rin, di maaw ni paguno nyo. Maaw ni pagsagda niyo, maaw ni hindi nyo paghati. Inyan taswish ni syaitan. Was-was sin syaitan. Namari kita niyo, pagka injin amo na inuno, al-jinnu diddul ins. Injin, ang lawan sinuno? Lawan si mano siya. Hangkang yan ang jin, sabab di pagkaunuhan. Di pagka kitaan sin doa mata sin kita niyo. Ada kalim yan, no na kita ako kawi. Ang kita ko lang na jin. Sa inamin hakikat, karya sali kapapanjari simbang sa jin, inya di takakitaan. Ada po ni kita tayat tubukun na min origin at min karya sali kapapanjari sin Allah Ta'ala kanya. Sa ubos na beta sin Tuhan. Di tanama dinay beta sin Allah Ta'ala. Unin beta sin Allah Ta'ala innahu yarakum wa qabiluhu min haythu la taruwnahum. Beta sin Allah Ta'ala kat wala kita iyawam in iblis in syaitan iban sin mga liuran niya. Anak apuk niya. Dahil ha mga jin, insiyayan, kita kamu. Kita, no? Misan hindi sadya, di mo sadya kingatan yan, aun harig mo. Ay man kumuha, ha? Ini ni, pagpaisok, pagpapusok yung sinumakan. Di na to sadya kakitaan. Larin sila ini, matagiray sa magpamunpun habya ini, majalisul ilm. Mayta, sababin sila ni di madawhat tayo sa sinuno. Sin ilmo, hikasong sin sila.
Sababang sila di dumawatil mo biya din hikasong simpag iman nila. Wayroon na duwaing way dan amulon na hikasong simpag iman mangbukon laway din hapag panuntutan ilmo. Dabiya daharin sila. Nay sila ini asal matampal kato, biya da kato, aun day sa Muslim, aun day sa bukum Muslim, aun day sa kafir. So beta sinallahu ta'ala di natutod kakitaan. Sumagawa hari wala na to sa kikita sa in kita ni kikita kita nila kita niyo. Wayrun to pagduarwa min haythu la tarawnahum hasa kira-kira di natutod kakitaan. Sa kuno na to sila kakitaan sa awan dihil kanila sinallahu ta'ala kaus. Awan dihil kan sinallahu ta'ala in kudrat amo in kakausan nila magpinda-pinda paduwaing-duwaing ini sarupa to kay manjari sila magpasarupa pa manusia, manjari sila magpasarupa pa mga manok-manok, manjari sila magpasarupa pa mga kahayup-hayupan, pa mga iro, puting, uno-uno na. Inya dihisin Allahu Ta'ala kanila. Nakabidda din katuktanin. Amo yan. Ang kanon waktu makita ko mga kuting, bialong muduway ni style na pagpatiliwon na ko waktu. Ada kalen yan, ding hamanga jin, labi luwa namin duway ni papatan niya bihan. Labi luwa namin kasuban nila ini amuin warna itum, amin purna itum yawn. Itum. Yan in kasusuban nila. Namo yan. Na sila ini aon gaos nila, ha? Inapwas ding hapagbaya sin Allah. Aon gaos nila maminsan na amano siya. Aun gaus nila maminsan na manusia, aun manjari sila mo intilun ko simbato. Aun waktu miya manaw ko bihan, pag-ubos, aun sadya hatay kud mo bihan iban mo. Pus bigla aun timilo kay mo bato. Isu yung matuna mo. Ha? Into no misyo. Itay kud mo ha? Na apa in hakikat nin, inamoy natay ko, misan nakatilo kay mo. Uni maksud, hasupaya papagbanggaon kamo papagkalon ka. Asal in syaitan, asal amuranin malakuim nila biya din papagtakbion ni magtawtay mo na ang Islam. 5 lawak sa jajandan. Sawa may mimikit asal in jangki nila pamano siya. In jangki, in igil, yaon kanila. Lagi amo na ini panagnan maksiat hatasin langit. Ha? Hatasin langit, maksiat cimatu, hasawab sinuno. Hasawab sin hasad. Hasawab sin hasad. Isin naghasad. Ha? Isiyo. In iblis. Isin hiyasad niya. Isin tiyangkin. Isin igil niya. In Adam alaihissalam. Mano siya? Narito ha sa asal. Timutubo na asal. In inggit. In jangki. In dual. Sino no? Sin syaitan. Pamano siya. Damikian di hababosin gumi panagnaan maksiat jimatu amuri sa minuno in hasad kanso jimatu kisa sinuno sindo ang magtay mo anak sinuno ihabi liman siyo iqabil nabuno nin tayo mangun ni hasabab sinuno hasabab sin hasad hangkanin kita ni mga tao daran na to pariksaw ni inyat sin kita niyo inamuinkan na kita ni manuntut ilmu hasupaya kita ni makahasil ilmu madawhat na to in ulong rida sinallahu ta'ala bukun hangkamang kumakita tayo manghod mo bialong mo nakabidda in kwan niya at tawakan nakatay babaw kayo mo ayaw mo na siya jangkiha ayaw mo na siya igila gaman mangindo akaw bang kaw mabiyak day sabkan niya ang paduway habiyaon bangki kita nin tay mangud niya nakabiya nakatimbaw rin kanya lumagdam biya din ikaw. Biya nin ika daw bukon ka. Na inya tuno yat tindagbos niya. Inggit jangki. Nasuway yat tulano inya tulummi halom sinuno. Halom sin atay si manusia. Ang kansuway tu daran dapya pariksa. Na ini asalin kita ni kataan ini on waktu pagdatungan simbihan. Pagdatungan simbihan, na waktu ikaw mag-us-us, magpatiliwon hayan. So kita mano siya sadya. Mano siya sadya. Sa ayaw ko isa magparao. Ayaw ko magparao.
amo yan mga tawtay manghuran, suway pakusuhon na to impagtawtay mangusing kita niyo. Suway na to taran tumtumon, imbita sin Allah subhanahu wa ta'ala biyadiyo. Damo yan kwan simbang sa jin, inamin inggit nila hamanos ya. Bangka mo. Nasuway na to lanwan. Na sinin aong gawas nila tumilok bato, aong gawas nila sambil hilarok ko ding hataas yaon para pawawa. Manjari. Manjari di. Atawa ka palaksong ko ding unita ini. Sa amin tiyata mo leon, makaharap ko matupa ko. Manjari. Manjari ato. Di mo kakita, manjari nila kakawasan. Ayaw pa kabihan. Misan namuin batura kula, manjari nila dahon. Awang gawas nila. Yan amuin, longta dihil sinallahu ta'ala kanila. Manjari ikaw daw ng kasasaat na. Pagkita mo ito na kau tasibod bunggaw. Mga tao bunggaw rin di. Pagkita mo ito na maglak na kabang hariin na hikwan. Nabihan. Awan wakto yun sila ini sambilong ta hikarihil hikapatay hamano siya. Amuin dumatong inamuin pangchikla, amuin paminsana nila, amuin nakalando, inamuin kwan nila tuod, in kasaytan nila, amuyan. Naon waktu isabin sila ini hasabab sin mamahuli sila hamano siya. In sila ini aun tabiat nila. Aun tabiat yung hawang sa jin asalin tabiat nila mangdihil sadya kaminsanan hamano siya. Mangjila ka sa jin hinang. Misan sila wala na uno. Amuin asal tabiat nila to. Ini karwan na tabiat. Amuin long tadi isab sila magpanguni sa bang malaingkan bang niyo sila na uno. Napuhinga na minsana mamahuli sila ini. Yung problema yan, ini kakwanta ka na, hindi takakitaan. Naong mga luwal, amuindaran sila rin, so yun na to hatihon. Biyasin mga CR yan. In CR, tampat yan kasusuban nila, paghulaan. Hanggang bang ka magsuod mga panginduara ka mo. Bukon namin suod na sa jaway bidda rin doanahan, hangkan sa mga hangkadya, magtagad iniban mo, yung hawa. Hangkan magkang pamayo at ayaw ratod ka magpalukay halom sin CR. Iban talyan yun, iban nyo. Iban yung tampat yan, tampat sin syaitan. Paglurukon din dun haon. Na hapal sin ka mukatani na mo in pangingin dua, ipagdudua, bukon ka. Na ayaw nyo ni kalupahi. Bang nyo yan nasugsug na dua, binilay subhanahu wa ta'ala, salamat ka mo din hapang hinang-hinang sin syaitan halom sin CR yan. Di kami sab kakitaan. Ayan, manjari yan. So, jari niya, pagkain haupin waktu ta, wala kita piyasaran sin Allah subhanahu wa ta'ala. Awning mga, biyan ini kataming tahayat to. Biyan ini kataming tahayat to. Bang mga habiyan, muna suway kita makuno, mag-isti'ada. Biyan ini pag-isti'ada. Magpatilikon ko pagtuloy pa Allah subhanahu wa ta'ala. Labi lupa na bang kaya na naman mulong mo biya. Ihang gawa ko, biya mga naninduging bahay mo ko. Ang sambihan. Labi lupa na mga dumbihan, mabuha ko minsan manaog. Minsan namin ihinakutahanan mo na biyahan. Naayaw tuan, in sila ini, mahanggaw sila ini, mga nanuntut ilmu. Labi lupa na bang dimukot na yung panawhin pa Allah ta'ala, mabuha sila ini. Mabuha sila mga ahlut tauhid. Suway pagkusugon ti pangatayan ta. In sila ni malamma. Malamma sila mga nagdarasin amo impanawhid matan pa Allah subhanahu wa ta'ala. Suway kita di mabuka kanila. Misan hanglop yan ayaw. Sabab sibu da kamu piapandal sin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Sibu da piapandal in sila ibasin ikaw malaingkan ni maksud makuno. Magtag-ipon, mag-ibada. Sa kalimuwa ko kanila, sin-ipon na isap sin Allah Ta'ala. Sa pagkain sila di kakitaan, ang kaos nila mga maminsan na kato biyahan, na suwere isap kita manaming-taming. Ang waktu mang sa pamyaman ko doon sila biyahan, na di ta kakitaan, ang waktu kahiikan mo sila, na mo natin mamaus. Mamahuli isap sila. May nunong kumita si makitin si Kiko sinuwayro na misan ako nakabungko. Atau si makitin mga unuway ako misan ada kalaaw ding hamang kanila yan kaya kuanan.
Ang kan mag-istiada ka waktu. Ampay sila ini nakalando inuno. Nakalando in kaanyayahan pamano siya. Mayta. Sawab di nila ka inamin long ta kaingatan tiud daba si mano siya tawala. Pagkay sila na kiyukdan napuhinga si mano siya, na sila ka si mano siya, na ipanghati nila no. Tiud da sila. Bihan. Dami kaya magkita magbuhit si mga pipiaso ayaw ra magsabutod. Labi luba na bang dum ayaw ada kala o mga rino nang hali-hali mi ano kabusukan. Na ayaw ha? Dami kaya mga lungag yawn ayaw. Sawabi mga yan tampat nila. Dami kaya bang kita magkaon na para yawn ta. Sawab diya kita sin Allah Ta'ala ipapakuntara. Buhon ka. Inna syaitana lakum adu. Ano siya pa sa pattakiduhu aduwa. Sabuna mo na ito in syaitan, matampal uno niyo. Ato niyo to. Naday nga sarap niyo. Ato niyo yan. Dahan niyo ito magkuntara. Ayaw niyo dahan magbagay-bagay. Pattakidu aduwa. Hapag ka sa tiyaon, waktu tiyatabangan tin syaitan. Wala tadira nag-ato. May ta, di kita magpangubos pagkaon. Ha? Di kita magpangus pagkaon, ka na siya kausin maubos mo yan. Ang pindiyak sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, hatta lukma yaon, ha, la tad'u lisyaitan. Amin lukma, kaya tin lukma, hat sadya pagkaon mo, nahulog sadya rin lunaon, kawa abag to, ayaw mo di lang pa syaitan. Abi ang bukon pa, bang doon malam jumaat, yuhulmat marayo si mga kamumaasan takaybanan. Diya adjalam yung mga kuning-kuning, ibang pa itlog, ihulmat marayaw. Piyabayta na sin Allah Ta'ala, ayaw nyo daha magbahay. Ayaw nyo ipata. Ang payararakkag, pahinangan pabay-bay marayaw. Bukon ka. Na inyan, daw nyo yan. Inshallah Ta'ala, makawin, na ayaw nyo sabdahon pagwin nyo, oy na, kwansan nyo na siya, ayaw. Isa man dyan. Dahan nyo amuin, bilhik mabangkam magpasampay kanila. Bukon nyo yan, na nagdaklaw na hikuan, na tusoy tudbiya ini. Ayaw na, adahan yung maguno. Buko na mo impulsun tawiyahan. Ha? Sabi in hidayat ting ha? Allah subhanahu wa ta'ala. Naamo yan. Magkaong kita ng mga tao tayo manghuran, magbismillah kita damik yan. Ang pakaiman na di na magbismillah. Masari magkikita yung pagkaon, ano? Na magkawala na siya ng bismillah, tiyabangan mo na siya bin syaitan. So, may ta, makanso bin syaitan bang ko ng bismillah. Abang ko di magbismillah. Kung maun-sumaw yung syaitan, maun kayo. Ay may kaya sumud ko pa bay, hambok na yung may kataming mo, pag bismillah ko bang ko sumud. Dami kiyan sumuk bang awang taga-asawa, swera siya magbismillah. Asupaya di siya kasawuhan. Ang pay sila ini matahi manaw, sumaw hapag hanti habay, sumaw hapag kaon, sumaw hapag tamong, sambil kaasawa o sumaw lang. Ha? Mamaya kita sindi, siya sauhan kita. Nahambok din nga mga hikataming tarihay na supaya di kita sauhan, suway kita daran nagbibismillah. Suway kita daran nagbibismillah. Ang kanin mga sila yung daawa nila kato, hindi kita magbismillah. Puting nila yan to. Yung kita ini, all the time, napuno kita. Nagbibismillah kita pakay. Manaw ko pag bismillah ka, sawab, yan din doon yung barakat. Iban hambok taming mura kula di ikaw kakitaan sinuno. Sabi bang ko nakubo simbatso mo. Sabi mga sila ini, bang ko nakubo na nagsalin na simbatso, mangiwog-iwog bagtoy sila ini. Sabi mga baran nila ini. Na, ang pain sila ini, awang gawas nila sumud, babasok pamano siya. Awang. Manjari sila ini sumud, pabara si mano siya. Awang din mga kanitabiat nila ini, mangiwog-iwog habaran sintao. Ang pagtao na mo in al-jinnu asik, amuin jin yaon, biya maso mamaya-maya bang makato. Sari mga kita na biyahan na pamaya-mayaan niya. On waktu long nilawakan niya dan asupaya di na makaasawa. Buko ni sabko ha? Lasa malo. Biyahan. Dami kanin babay, on day sabchin babay. Ha? Atau ham inchin usog din kanila lumawak isap pababay. Dami kanin no tinjin isa pa melong tababay nila inkusunada nila. Biya kanila ini. Ha? May makamuha. Nasoy ipawutun tayo ipakwanta. Kung ano sila yun, ayaw ko may nilaw mo, may tayawnin. Buko ni maana niya, sa wala na ayaw ning Quran, halom sintag, halmo di na kusurun.
Mataod, kaya kasako pansin kami, misang balik taron ng Quran, sualon mo sakali pag-abayan da. Unin sabab. Ang sabab dakula. So ay napariksaw ni nuno niya. Pangatayan niya. Sababang bukon bawkot, in pangatayan mo, bukon makusog, in parsuk pata mo, patuhan, panawhid mo kaniya, ang kanasway mo daran siya sa pusapo. Sa puhumubiyahan, basta kaw si mga kaayat-ayatan. Namo yan. Bukon sa wala na lumukuro di na pagsuran. Pila ning guro siyuran desab, ha? Aw nakiasako pa niyo. Pila mo guro sa may tayong siyuran daon. Nahasawhati ko di takengatan awon hinang niya dugaing. Atawakan awon pa mga question mark halom sinuno niya. Tiyataw niya. Awon yang kebanan hasabab sin double uno yan pagtagyan. Ano ba yan? Double uno? Bukod sa double blada. Naamo yan. Amoy magsipat sin bukon na sipat tabi at sin siya. O niya, so pama siya usok, magtabi at siya sin bukon tabi at pagkausok niya. Habok na yan. Damikian in babae. Magtabi at sin bukon na tabi at niya. Habok yan lawang. Damikian bang kita mo in nakalando in susa. Sa pamang ang kita mo tayo mahubulong mo biya. Makusok yun din ka kung mag-memorize at makuno. Ayaw ko kumuan. Inya to matindihil ka na sin Allah Ta'ala. Doon kau hakay mo. Amuin hakakaus-kausan mo. Sa pakusugay pasok patang patuhanin pangindua mo kaniya. Bangman ko topi ka sin Allah Ta'ala. Amo yan. Bangman sa ko topi kan dihilan ko biya sindihil ka na yaon. Intuyo mag-istali mag-unukataan. Amo yan. So kita daran nag-istiada fa Allah subhanahu wa ta'ala. Hini karwan niya. Qira'atul mu'awwidatain. Kaya tan mu'awwidatain in suratul falaq iman sin suratul nas. So daran na to yan biyabasa. Labi luwa naman kita ni summato basahon na to yan. In suratul falaq iman sin suratul nas. Tamin dakula na to daing hasyaitan. Di sila makasuk. Hangkan sambil hapabas sa hapwas-puasan bahayang bidi tayo ipagbin. Bukon ka. Suway tadaran biyabasa. Banghasang bahayang fajar makapila taro saon. Makatu. In ikhlas, lambot na rin in ikhlas, in falak, in nas, makatu. Bukon ka. Puas in fajar, iban sinuno, iban sin maghrib, makapila ba saon? Makatu. Puas ding hayat to makapila, makamin. Suway ini daran di na to pagunuan. Bukon puasin sa bayawat to na bagtoy. Hamuk yan taming dakula na to kanila. Di kita niyong masud-sud bagtoy. Amo yan. Ayaw pesap kita. Misan in Rasulullah sallallahu alaihi wasallam magpasarahay ni. Before siya matubas sa niya. Amo yan. Demikian qira'atu ayatul kursi. Pagbasa sin ayatul kursi, taming dakula yan. Lamin ini ni ayatul kursi hambuk punun muna in time bomb di hay ni hababosin gumi. Misal mo sila hulukan yan, di mauno. Di yan mahalin. Sabang ayatul kursi biasa mo labi pa rin hayat. Labi pa rin sin atomic bomb kanila. Misal mo jag-jagon sila sin atomic bomb, di yan mahalin. Di sa ayatul kursi na hambuk sukang dakula nila yan, di ito silang tumatas. Ang kandaran tara, biyabasa, bayasaw min ayatul kursi, iban sin mu'awwidatain, labo din suratul ikhlas, taming murakula yan. May naat, mahapon basahon tayo ni. Labi luban ni biyakato, taniyo, inlong ta, bilang na ako kaniyo, ding hamamanuntot ilmu, nasway daran ini biyabasa. Iban habuk ini makatawang kato, taniyo. Di kita niyo pasaran sin Allah subhanahu wa ta'ala. Uno penderan to basahon in suratul Baqarah. In suratul Baqarah, suway natura daran biya masalami luwa na halom sin pamayway. Unin bita sin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la taj'alu buyutakum maqabir. La taj'alu buyutakum maqabir wa inna asy-syaitana yanfiru minal bait alladhi tuqra'u fihi suratul Baqarah. O kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita ni kuan sin suratul Baqarah
basahan niyo, ipapabasa ka to. Ayaw niyo pag hinanga sa pantun, impamaybay niyo, no? Pangumubulan kubul. Maita yato, ipiyang upama sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, imbay, di ipapay na kami inlong ta pangumubulan. Sa bagay pangumubulan, bukong tampat pakunan na. Di na pag-ibadatan. Di naman jari pagbasa ang Quran. Bukon ka. Di naman jari pagsambahayangan. Hangkan ayaw niyo, singon, ipamaybay biyahe, to di na pagbasa ang Quran. Di na pag-unuhan mudakara, pagpanuntutan ilmu, atawa ununo na rin doon. Di na pagbisara sin agama. Napapabos, basaha ay ni in syaitan, makoy siya halom simbayan, apabila biyabasaha in suratul Baqarah. Na makoy syaitan halom simbay, bang biyabasahan si suratul Baqarah. Nampayan, biyadin na ikapagoy, halom simpamayba, ibang uno ni biyabasa. Nagbabasain kasit, nagbabasa rin sa pinsiya. Una to, may music yun, kalangan. Imang ipaweni, ang pakaiwanan, nagpagawa pa yung music, halal. Musibara kula. Ang pa-in music, mizmaru syaitan. Hamuk na din mga hipananalansang sin syaitan ni music. Sawa makatubo sin nipak, halong sin pangatin si mano siya in music. Nagamandi mako in syaitan halong simbay. Gama maguno. Gaman naghakot ko syaitan palom simbay. Bukon ka. Nang kani magtawte mga halom simbay, di na maguno. Di na magsyuluti. Di na katiyo-tiyuan, maguno na. Magkalo na. Magtali anak. Bihan. Yang kadaran na, biyabasahan na to sin suratul Baqarah. Damikyan, aun yamuin khatima to suratul Baqarah. Amuin kay napusan sin suratul Baqarah tumang naday ha amana rasul. So yun ato day sabdaran biya basa inyan may na at mahapon basahon niyo. Namikyaman jari nihi pananawasin kam bang aw mga kyudan ataw yawayan basahan yung mga ayat na basatin. Tumang naday ha surat aday ha Fatiha basahan niyo. Sa continue sinamin kuan aw kanila ni misa mo biya basa Quran aw waktu mo supatan pa kayo ha. Ang sabihan, inya to strategy nila. Biya diin amuin asupaya ko humundong magbasa sing Quran. Nama koy mundong lumoy, hafid day sabti in syaitan simud kanaya, but supatan pa ka. Di habi ya to ayaw ko makasin panasat yato. Continue ha. Continue ha, sa wag kabisahan da siya yan. Aun kaymanan, tahanan nila yato, basahin sa kaulaulan, wala sila kasakitan. Kita umbya din isa pintatas mo. Naon waktu bang nagbasan kaniya, mahina yung kanya, on waktu siya yung latunon. Lumatumong kanya. Bang mahinang ka, nabipur ko magkwan yan, asal pa naming taming nasal ko. Papusuwasan yung pag-iman mo in, pangindoan mo pa Allah Ta'ala. Bang man ko, di hilang sinalaw tataw, topik, iban kusog, amo hindi kau daon niya. Amo yan. Na uno pa in biadeng mga hikataming singkitan niyo, dayeng hapamin sana si mga jin ini na suway daran kita niyo nagdidikir sin la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ang sarapat makahanggatus mo basahon. Nah ini nih iman biya basa taray sabi ni ibang puas pada basaw ta makapila maka hangpo maghrib damikyan biya ito taming dakula mo ini damikyan man ko sumud pamuin patawo manawo ko basaha ini sawabin tawo yan tampat luka si mga ipo din o si mga kasaytan-saytanan namang mo yan nawasabi nila ta'ala lakpas ka din hon dahing ha panghukot sin saytan. Kung sarapat halam sinakadlobas sa umini makahanggatos. Ikila mo makahanggatos. Ini insyaallah ta'ala lapas kau din ha paminsan na sinuno si mga atumuri pagkakitaan. In sumunod niya kasatu dzikrillah azza wa jalla. Suwayra patawon tayo no. In pagdikir ta po Allah ta'ala. Ang kabang malaming pagdikir ta aun waktu makusog sila yan din kato. Amo ni maluhay kita unuhan nila, awayan nila.
Bisan kita nanununtot ilmu na ngaji, bangin kulang in pagdikir tapatuhan, kulang in parsuk patantakan ya, maluhay kita ko ano da. Aun waktu maluhay niya ko higong harasan. Ha? Angkan taming dakulasing kita niyo, suway da kita niyo daran amuin magdikir ini manumtum pa Allah subhanahu wa ta'ala. Hari ini na ko binaybayan. Manaw ko, mangwayrong ko muna, zikir-zikir ko. Tumtum ka pa Allah subhanahu wa ta'ala, labi luwanin biya mga istighfar, patawra. Bukun suway sa jamo ilaw mo, nakahilang ka pa kumangin astagfirullah. Bukun. Misan ko nakahali-hali, patawra in istighfar mo. Patawra in zikir mo. Demikian, waktu na maray ha? Ito nakaliw na kita. Ha? Pila minute? Ha? 7 minute. Demikian, atin ya to pataurun ta in pagzikir pa Allah subhanahu wa ta'ala ha. O ni kaya ba na misang kita na nung tulabul ilmihan, mahang na kita. Magzikir. Bukon ka. O waktu mausat ta papabukon namin pabukon na indila ta ini padpadiwisara mo pabukon na marayaw gamo pa piyagdikir pa Tuhan. Ha? Gamo pa piyagdikir pa Allah subhanahu wa ta'ala. Iban na suway tarapyo po asawasin dila ini matawad mahinang indila ini pamuin mahinang sabab ikabukto sin pagtawtay manghod. Bang kita mo kumayad. Ha? Mahinang sabab hikahaw po sin sin tema sabab sin dila. Na labi maraya bang way na hikapamumu unin beta sin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw yasmut. Hamu kini suway ini in talibul ilm suway nilay daran tiyo tumtum in hadis ini. Buko na mo in magbiting wayroon na kapus paydahan sambil makawak na jadosa na tumtum mo balik marupay sa piagunum. Marupa ko in himuhundong na aun waktu bangkaw di himundong malimot mo na sa bintay manghud mo. Yat to na isa. Ha? Nakawak na isab ko no. Nakawak na isab ko dosa. Inot-inot yung karayawan mo, dihil mo kanya. Dihil mo kanya. Anangkan na mo yan, mga katote manghuran, ayaw kita niyo masumo. Damikyan no pa, al-adhan. Pag-adhan. Yung pag-adhan ini, manjari pag-adhan, mangsaw pa maong sabo dun, halom sin, long ta, pamamimulong tabi, mga aon jimatu, yawa yan kyungdan, manjari siya tubangan mo. Sabab yung pagbangin, mawi ito din syaitan. Kabisahan po siya. Ang kanang makrib na biyahan, na doon yung pagkuha nila yan. Ang kanipapuko yung mga kabataan, maglangog. Bukunhat kabataan maglangog, sambil kita ito maas na. Managlangog melong tabi, masuknin, kwansin, makrib. Sabab doon yung pagkuno nila, yung pagkuha si mga kasaitan-saitanan. Na pagbangiyat to, baktoy sila sumihap. Mawitod sila yan na yung problema bang sa pamayong makapawi harap matun kaniya. Na isusimahinay namin kwan niya, makaharap matun kaniya. Namikyan, hawak to yan to suwayin bahay, so yung mga namin tanawan na yan, suway unuhon na. Ipapatambol. Unin kwan na rito, hasod pa, yapapang naman, di makasud matu. Sawab na, wiron na yan, biasin namin uno na ba yung hunus, labi pa rin nga hunus. Mawi. Angkan invite sina hipapatambol imbay bang hawak to na biya ini. Sa pagkuha si mga syaitan labi luwan na mga kabataan. Demikian sa upama imbayan ampalong tawirun tiyauhan maluway sa wab hamuk yan ding mga kasusuban nila paghulaan amin haunted house na yan. Ha? Atong mga bahay maluway wayron na kitauhan baktoy nilang tauhan. Ayaw pa ka, bay mo. Pila adlaw sa ko nalawa. Bagtoy nila tauhan. Hangkan ayaw ng kumain pag-uwi mo, bialong mo. Oh, niniiwan ko halong bay ni. Ha? Na, yan. Manjari ko sa pamalabiluan na mong sa pambayan, nabihin nyo ba ako? Manjari ko long ta ibangan mo yung bayan. Ha? Ano yan? Uno pa yung sumunod niya, kiraatul Quran, ta'simu minas syayatin. So, kita dara nagbabasa Quran. Uno-uno na. Sabab, yung pagbasa sing Quran,
inya may nang maparihala kau, malapas kau dayong mga kasaytan-saytanan. Sawab sukang nila rakula. Sukang nila rakula, inamuin magbasa sing Quran. Sa syaitan, kuanong kau di kau to papagbasahon. Ha? Sa mayta, sukang nila yato. Kung inbita sin Allah Ta'ala, wa idha qara'ta al-Quran, ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirat hijaban ano? Hari ni hafid mastura. Amo yan. Inyan beta sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tini apabila mo mawasa o Muhammad pang narak lampay nino no. In ummat ini. O Muhammad in Quran ha mga musyrikin. Labi na ba ha mga musyrikin yamin ko nini? Amin mga hindi wala nangangahari. Nangangari ha Quran, nangangari ha Rasul na pagubos dumatong yan ang bali may nang muyat tutaming kanila. May nang mutaming dakulalo na mga syaitan. Di nila ko mauno. Di nila ko maus-us amuin ko ano si syaitan. Ang kanon waktu kita paglisuan sana namisan da kuman adlaw-adlaw makabasa kita sing Quran. Iwaning Quran may hinang sawab mag-reflect maripamin kwanta makarihil kato sa haya. Kita may pamayuhan nyo yung kata si masahaya na kamo. Inyan reflection no sing Quran. Bidasan in tao magbabasa sing Quran iban sindi papag-alupan ni rin doon. Masilang niyo saya. Hapamayuhan sadya kakwa na muna in tao amoy niya din doon inamuin kuan sin Quran kanila. Nakamunan in jimakpat insyaallah subhanahu wa ta'ala bangman in kamu laun tabihan ini kabogbuan niyo inapangadji niyo mahinang kamu sahaya paguin niyo pahula niyo. Bukong kamantigid lom. Na ampay kay ba natabi da kuma makawi ding Hawaii inapangadji nila way. Taman istambay bukong biyaya to angkan kamu nangadji bukon neto sadya para habaran niyo. Tumtuman niyo muna nang admit kita nangadji muna supaya kita mahaw ding hawno. Dahing hakaawam. Amo yan, so doon maaw ning hakaawam. Damikian, ubos mo na nahaw ning ginhaw mo ning hakaawam. Haw nun may sabi nun, halom sin pamaybay mo. Halom sin kaawam. Ipasampay mo kanila. Halin dinin, kawausan. Buko namin solo flight sa jail. Amin solo. Na pangasuhan na kita, hadlaw mahuni. Namo yan. Na ini demikian labi luwa na bang kita sumato biasin nasabuta to ayaw takalupahan in mamasta kita simpatiha sa tabi pur ko matok so kita halaw mo no halaw mudu so kita halaw mudu imano siya bang siya halaw mudu mahrusuna bil malaika kaya kawanan niyo yaon ni majimajagay malaikat kayo. Ang kanin pagudo, bukon sadya, suway sadya, hawak to, pakita magudo. O ang sarapat, tiap-tiap, long ta wakto, wayrong kahudo, sibu daw, manaw ka, labi lumang kumanaws, na hinangatabi at mo magudo ko daran. Sabtong tuma, malaikat yan jimajaga kayo mo. Namang jimajagay malaikat kayo mo, makasukin syaitan. Bangka mo. Sabi ni Satan, mabuka mga malaikat. Amo yan. Ang kandarang kita niyo na kuno, nag-aayil, insyaAllah subhanahu wa ta'ala. Na amo yan, tuhin ni karil na mukha niyo, ini pakusukuntain, namuin muna, in panawhid tapatuhan. Iban, ayaw kita muka kanila, ha? O, ni mabuka saan kita, di. Suway, in sila yan, bang mga habiyayaon, kulang sa pansin. Bang mo sila piyapansin na mag-abuse. Biya na si Mano sa biya niya nagsisipat lang niya uno tayo namin abbreviation kulang sa pansin KSP nabihan. Ampa mo na sa kwanon ampa na maguno. Mag-abuse. Na amo yan. Namura-murahan papagbarakato sin Allah subhanahu wa ta'ala in pangadyan sin kita niyo
ini kabalikan namo ayaw tud kita ni mabuha uno na bang awon biya tatab niyo biya mga ini awon sa tiyabihan magjato apag pangatsiyan awon sa tiyabihan magjato awon sa tiyabihan magjato na pakusugon tabagtoy namiin mag-istiada kita bagtoy ha mula-mulahan tumutub na sa jaren dito ini mamampapagbarakato sin Allah subhanahu wa ta'ala in pangadyan sing kita ni yung sin pagtipon-tipon sing kita ni katan subhanakallahumma bihamdik asyhadu la ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu ilaik subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin